Nakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day. Kaya't kung ikablaw, iti maysa nagasat ang malam kada kayo aming kakabsat nga gagayam, nga dumdumag iti dayto nga programa, mensahe iti panakaisalakan, naragsa kasumangbay kada iti pagtaangan nyo, iti kasto nga oras, alas 2 iti malam iti Domingo, ginggana ti alas 2:30. Kat nakatune in kuma kadagiti radyo kang kanayon tapno iti kasta, dumngeg tayo, kadagiti sasaw ni Apo Diyos sa mga pabilig manen, kadagiti pamati tayo, agtultuling agserbi ti Apo. Matidayaw ti Diyos sa iten nga kakabsat, sumangbay manen, dahito nga programa tayo, mensahe ti panakaisalakan. Ikablaw ko, itinagan niya po tayo ng Isu-Kristo, itinagan na kapapatgan, kadagiti suamin nga nagan. Kaya't kumot na kablawan, iti pada tayo nga host, iti daytoy nga programa, ni Pastora Danilyn Baludbod, kastamo teten ng asawa ni Brother Ermelo Baludbod, patsek kanina inanamaag nga dumdumngeg da iti daytoy nga malam. Matidayaw ti Apo. Kahit kumot nga kablawan dagiti ay iten tayo nga sponsor ti daytoy nga programa. Numampay awan dati ti Pilipinas at dati abroad, I do believe nga dumdumngeg damet iti Facebook Live, nuhan man nga live nga dumngegdan to, iti replay na manaydayaw ti Apo. Kablawa kida, da Pastor and Mrs. John Gaygayad, Pastor Sister Jing Felix, Sister Petrona Banwa, Sister Marilo Cumbas, Sister Veronica Danggalan, Sister Mercy Joy Cumulob, Sister Hilda Rinante, ni Sister Jonalyn Digay. I do believe nga dumdumngegda iti daytoy nga malam, manaydayaw ti Apo. Ti Dios tagtultuloy nga mga parabor kan mga bendisyon kada kayo dita abroad. Ti karakararagmi, tultuloy kayo nga pabilgan ti Apo, aywanan ti Apo, ken aywanan na dagiti pamati yo kun uray pay dagiti trabaho yo. Matidayaw ti Dios. Kaya't kumatakablawan iti father-in-law nga dumdumeg iti daytoy nga malam ni Reverend Salvador Gaygayad nga dumdumeg dita San Isidro Assembly of God. Matidayaw ti Apo. Iti tayo nga malam kahit kung i-announce iti enrollment kakabsat iti Northern Ilocania Bible College, iti Galimuyod, iti Binyuna, iti pagkadalan ti Biblia kakabsat no Bible School, iti pagpaspasturan ni Reverend Rene Cabansag, ito'y Victorious Assembly of God, ito'y Poblacion Sur Galimuyod, matitayaw ti Apo. At ongoing iti enrollment, dagiti mayat nga ag-enroll, iti pagadalan ti Biblia kakabsat, umay agbasa, tapno adakadwami nga agtrabaho ti kaubasan ti Apo, into no makagraduar kayo. Manaydayaw ti Dios, kaya't kumanakablawan, dagiti kakabsat nga dumdumeg dita Salvador First, da Sister Melinda Gambua, da Brother Arnold Pasqua, da Sister Juliet Batin, kaya nagayat duma yung young people nga dumdumeg iti dayti nga malam. Kaya't kumatakablawan dagiti kakabsat dita Glorious Assembly of God, the Rapid of Seaside, nga madamdama kakabsat alas 3, iso iti rugi iti panagigimong tayo dita. So nga agsaksaka na kayong kakabsat, dagiti karuba iti kapilya dita, the Rapid of umay kayon, tagdadanggay tayo madamdama nga agdaydayaw iti Apo. Sakbay tayo nga paniti panagkararag kakabsat, mga ipay tayo iti harana nga may paay kanya po Diyos. Ken kastamot ten dagiti listener tayo iti dayti nga malam.
dakilang katapatan. Namu tayo amin dahil iti kakabsat. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakilang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigat di tagumpay man ay naroon, daluyan ang pag-asa kung kailang ay nahon. Pag-ibig mo alay sa akin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Hallelujah. Una po, yaman kami tiki kina matalik mo nga Diyos, kadagiti panagbiag mi numampay, dagado, dagiti pagkurkurangan mi, ngam sikati Diyos, nga hampay nga nagbalbali, manipot iti, itagantag na nayon, matalig ka nga Diyos. Yaman kami, iti kinaimbag mo nga Diyos, kadagiti panagbiag mi, pakamanem, dagiti nyaman na nagkurkurangan mi, nagbasulan mi, iti sangwanam, iti panagsao, panagpanunot uray pay, iti arami dapo. Agyaman kami, iti parabor mo, iti dayti nga malem, bendisyonan dati nga programa po, bendisyonan dati saom, ngayon kami denggan po, kantunggal kakabsat, nga dungeg, dati nga saom po, dawat Diyos nga pabilgem, ti pamati na, agasam nan nyaman po, ti marikriknana, iti dati nga malamadaman sa gubalit ti bagina, sa gida magasam kati isuna po, itinagal niya po Isus, patulungan isuna. Aramatom dati nga programa po sa Channel of Blessings. Agyaman kami, in Jesus' name, Amen. Wan, kakabsat, napintas ti mensahe ti kanta, dakilang katapatan,
So nga nagdakkel iti kinamatalek ni Apo Dios kadagiti panagbiag tayo. Manipo didi itaken uray pay iti agnanayon matalek ni Apo Dios. Iti daytoy nga malumapan tayo kadagiti sasaw ni Apo Dios. Pacheck nga kadagiti sasaw ti Apo maragsakan tayo unay nga mangdengeg kadagitoy. Isuda nga mangpabileg kadagiti pamati tayo. Mabalinda nga mangted kadagiti itinamnama kadagiti panagbiag tayo. No adda iti Bibliayo kakabsat may sa kadagiti popular nga bersikulo kakabsat iti Biblia. John chapter 14 verse 6. John chapter 14 verse 6 kunana jay ni Apo Jesus siak ti dalan ti pudno ken ti biag awan ti makapan iti Ama no di magna kanyak. I am the way, the truth and the life, and no one cometh to the Father except by me. Manirayaw ti Apo kakabsat. Daytoy nga balikas ni Apo Jesus, John chapter 14 verse 6 kakabsat. Una dagiti manurat wenno dagiti agbabasa iti Biblia nga daytoy nga bersikulo inyibkas na ket rabi idi imbaga na daytoy nga balikas kakabsat. Sakbay nga tiliwenda wenno ilansada ni Apo Jesus iti cross. Iti sit up na daytoy ket adada ijay upper Rome iti Jerusalem. Ket napasamak daytoy nga panangibkas na iti John 14 verse 6. Ijay makunkunang Last Supper. So nga iti kangrunan nga audience na ditoy kakabsat awan sa bali no saan nga dagiti adalan na. Daytoy nga panawon iti Paskwa dagiti Hudyo. So nga lang dati konteksto na dito no niya tinapasamak. Tinapasamak dito iket pud no unay nga marikna dagiti adalan ni Apo Jesus. Iti isla panagliday uno pa nakariribok dagiti puso da. Kasla marikna da ngamin nga ni Apo Jesus kasla pumanaw, kasla pakpakada. Namon dagiti nga lagan nga kasla asidigen. Iti papanaw na Jesus. Namon da nga dayto nga Jesus kakabsat. Ket kasla sa bali di panagsasarita na kakapsat. Kasla pakpakada. Nagsaludsod ni Tomas ket kunana, Apo sa dino ti papanam ken kasano nga maamuan mi iti dalan. Dayta ti saludsod ni Tomas nga adalan ni Apo ti nga Jesucristo. Ni Apo Jesus naanos nga mangsumbat kadagitoy nga salsaludsod. Mayat mo no daduma no datek salsaludsod. Tapno di kasta maawat tayo dagiti sumbat. Sinumbatan ni Apo Jesus, so nga muna nga puntos tayo. Ni Apo Jesus manipod dahi nga bersikulo John chapter 14 verse 6. He is the only way, kakabsat. Wala ni Apo Jesus, I am the way. I am the way. Ti lubong kakabsat, nagado ti kiti dalan nga mabalin nga mangguyugoy kada tayo tapno sumreg tayo ijay nga dalan kakabsat. There's a way that seemeth right unto a man, but the end thereof is the way of death. Kunani Solomon kakabsat. Isod ka po nga aganat tayo kadagiti daldalan nga sirsirkan tayo. Symbolically, spiritually kakabsat. No may papan iti relihiyon, at dodag iti relihiyon nga makita tayo. Nga maganad tayo, una ti Biblia, padasan nyo dagiti espiritu. No dagiti yung espiritu kat nagapuda iti Dios. At I do believe, kakabsat, na nakatailang masurutan ti dalan. Na iti nga dalan, nagpakaamu kada tayo. Niya po Jesus ti dalan. Iti relihiyon, kakabsat, ano tayong may salakan. Niya po is kunana, I am the way. At sa sino man nga mamati dahi ti nga dalan, kakabsat, at dabiyag ng agnanayon, madidayaw ti Apo. Siya sino man na mamati, iti dejay anak ti Dios. Sa sino man na mamati king kuana, kung iti John chapter 3 verse 16. Sa namapukaw no diket maddan ti biyag ng danayon. Hanna ngay bagadjay nga sa sino man na mamati, iti kasto nga relihiyon. Sa sino man na sumbrek ti kasto nga relihiyon may salakan. Maddan ti biyag ng danayon. Hanna ngay baga kasyay kakabsat. Ngam ti baga ti Biblia sa sino man na mamati king kuana, referring the Lord Jesus Christ. Sana mapukaw, hana mapanji impyerno.
Han ngagturong di impyerno, no di kat maddaan ti biyag ngagnanayon. I am the way, kuna ni Apo Jesus. Nga Jesus lang ti dalan, ti pakaisalakanan, ngagturong iti Ama. Isu lang ti dalan nga mapan, iti mapan iti langit. Iti panahon ni Apo Jesus ato dagiti Hudyo nga mamati, nga ti dalan kakabsat, ngagturong iti langit, ket babaan ti panagtungpal, dahil 613 nga linlintag ni Moses. Kuna dagiti duma babaan iti panangidaton, ti daton iti templo, kasta dagiti pamati, mabalin iti panahon dagiti Hudyo. Babaan ti panagsingsingpet, kuna mo dagiti duma. Ngem saan kakabsat, ni Jesus lang iti dalan ti panakaisalakan. Ti Biblia saritaan na Acts chapter 4 verse 12. Awanen ti sabali anagan iti sidong ti langit. Ana ited kadagiti tattao apakay salakanan tayo. Awan ti sabali kakabsat nga naited nga nagan. No dilang dayjay nagan ni Aputong Jesucristo. Nga dayti nga nagan kakabsat tunggal tumeng agparintubeng. Di langit ti rabaw ti dagan uray pa yuneg ti daga. Tunggal ngiwat ipaduyakyak na kakabsat. Ibaga na nga na Jesus, isu ti Apo. Dahita ti deklarasyon ti Biblia. If thou shalt confess with your mouth that Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised Him from the dead, thou shalt be saved. So madan tayo kakabsat, iti panakaisalakan babaen, iti panagpamati tayo. Nga na Jesus, isu ti Apo, kan mangisalakan kadagiti panagbiag tayo. Panagpamati tayo nga na Jesus nagungar, manipod kanta na yun. Kaya nasawan, mamati ka, dahil narami ni Apo Jesus si Cruz, iti Kalbaryo. Isunay lang sa natay, mamati ka, nga nagungar isuna ti may katlong aldaw. Una na ti Biblia, thou shall be saved. Umay ti panakaisalakan kada tayo. Madirayaw ti Apo. Adamay sa nga ba nagalaglagay puntay di tao na yadayo ka ni Apo ni Apo Diyos kakapsat. Na yadayo gapo ti basol. For the wages of sin is death, but the free of God, the free gift of God kunak kuma is eternal life through our Lord Jesus Christ. Dayjay libre nga sagot ti Dios ket eternal life. Nya pitararamidin tayo kakabsat. Awatan tayo dayto yung eternal life. Gaputa no hantay ng awatan kakabsat. Agtultuloy dayjay curse of sin kadagiti panagbiag tayo, for the wages of sin is death. Naglagipon tayo nga day ti papatay. Umay iti papatay iti biag ti tao kakabsat. Mabaling agbiag ka, itinaunday, tirabaw ti daga, 70 years old, 80 years old, 90 years old. Agpatinggay jay, physically. Mabaling nga makabot mo iti 120 years, kadagiti nga mutuding nga aldaw. Nung magpatinggay jay, kumparada jay sagsagana ti Apong eternal life nga sagot kada tayo. Ited na day eternal life. No, agpamati tayo, kingkwa. No, ited tayo, tibiyag tayo, kingkwa na. Naglagay pun tayo nga ti supapak ti basol, iso ni patay. At hantay ko naan kakabsat na basol ko, nasimput nga tao, may sala ka na. Haan kakabsat. Ti Biblia sarita na all have sinned and come short of the glory of God. Dahil ti paduyak-yak ti Biblia kakabsat, nga datayo amin nagbasol, ket nagkurang iti dayag ti Dios. Ket gapu iti daytoy nga basol kakabsat, imay iti papatay ti sa kalubungan. Gapu iti daytoy nga basol, imay dagiti ado akita ti saksakit diti lubong. That is the curse of sin. That is the result of sin. Imay dagiti saksakit, imay dagiti nyaman na ditidigra kadagiti panagbiag tayo. Gapu ti basol, imay dagiti linunod diti lubong. Sa nakakastaga po ti basol, nagbalinto yung kabusor ti Diyos. We are the enemies of God. Gapu ti basol. At gapu ti basol, kakabsat imay mat, iti pungtot ti Diyos. Uwan, mabalinte ako na God is love. God is a God of love. Ngam ti Diyos, amuna mo tagpungtot.
He is also a God of wrath. Ti remedyo na lang dahito nga parikot tapno may kat ti lunod ken pungtot ti Dios baban ti basol kada tayo. Awan sa bali no saan nga dayo pa nagpamati tayo kanya puto nga Kristo. Dahito ti remedyo na kakabsat. Dayo pa nagpamati so daytoy iti paset tayo tapno maisil pumanan ginapukaw nga relasyon ti tao ken ni Apo Dios. Narigat nga amaten kakabsat. Ngem daytoy iti requirements ti Biblia nga we have to believe on the Lord Jesus Christ tapno maddan tayo iti eternal life. Amin tayo handa kay ti matay kakabsat. Nagado ti mamatay kadagito yung alaldaw, kadagito yung tsemtsempo. Matay ti saksakit, matay ti atake, nadumapay high blood, cancer, nadumapay. Kati paay na ti stress, ipaay na iti nakaro nga lungkot, nakaro nga ladingit, kadagiti puso tayo. Katawan sa bali, nga makaikat dahi ti nga lunod kakapsat, nga sumpa ti basol, no saan nga dahi panagpamati tayo, kanya po tayo ng Jesucristo. Kat the moment nga agpamati kakingkuan na kakapsat, madangkay ti dalan, iso niya po tayo ng Jesucristo. Number 2, John chapter 14 verse 6 kakabsat. Masarakan tayo jay nga ni Jesus isu ti pudno. I am the truth. Kuna niya puti nga Jesucristo. Apay nga nasken ken napateg nga ibaga ni Jesus nga isu na ti pudno kakabsat. Napateg nga ibaga ni Apo Jesus daytoy nga balikas nga isu ti pudno. Gaputa iti daytoy nga lubong adu ti kinaulbod. Lamu tayo nga ti ama ti amin nga ulbod ket ni Satanas. Ket naduma kabalan na nga pagbalinan nga ulbod. Dahil kinapudno, dahil tati kinataw kan kababalin ni Satanas. I-twist na, kakapsat padasan na nga ilutan o ray pwede kiti scriptures. Dito yung Biblia. Muna mo tagbasa ti Biblia. At dadagiti bersikulo na kakapsat nung malagip yun. Di na-encounter ni Apo ni Satanas, Matthew chapter 4, kakapsat. Nasulisog ni Apo Jesus si Jai. Kat nag-quote dagiti bersikulo ni Satanas. Yan. Kaya nangasawa, dadagiti amuna nga bersikulo. Ano ni Satanas kat adamuna. Ay kat nakarakaro pa'y kumang adamok kumamot at amu tayo nga bersikulo. Iti Biblia. Kaya nangasawan kat ipurusutay kumamot, itiriknagan, kinatao tayo magbasa kadagiti sasaw ti Apo. Tapnuhan tayo nga mayawan. Kadagiti gandat ti kabusor nga mangyaw-awan kada tayo ti panagpamati kingkuana. Matidayaw ti Dios. I am the truth. Siyak ti kinapudno. Una niya po tayo ng Jesucristo. Ano man pa ni Satanas kabalan na nga dadaulan. Itwis kakapsat di kinamom kadagiti sasaw ti Apo. Ngam no adda tayo dadya pudno kakapsat. The truth shall set you free. You will know the truth, and the truth shall set you free. Una niya puti ng Jesucristo. No dati ti pudno nga isu ni Apo Jesus kakapsat. Awan ti pagdalagan tayo. Ni Jesus isu ti kinapudno. Nga mangwaya-waya kada tayo manipud ti lunod ti basol. Matidayaw ti Diyos. Isu ti kinapudno nga mangted ti kapya. Anya ko na ni Apo Jesus. John 14 verse 27. Kapya ti batik kada kayo, ti bukod ko a kapya ti ited ko kada kayo. Ngem saan akas ti panangted ti lubong, ti panangted ko kada kayo. Di kay madanagan ken mariribukan, di kay agbuteng. Manitayaw ti Apo, kakabsat dumdumag ti daytoy nga malam. Ne Jesus ti kinapudno nga mangted, ti pudpudno nga talna ti tapusom ken panunot mo. Numampay ti daytoy nga lubong nariribok. Ipain nati ado nga pakadadaanan kakabsat. Madadal, uray pa'y di panunot tayo, madaydayaw ti Diyos. Tanay kanda ti gundaway nga manggunod, iti daytoy nga jayjaya ni Apo Jesus. Nga kapya, He's the Prince of Peace. Ni Apo tayo nga Jesucristo, Prinsipe ti kapya, daytoy nga Jesus. Ngayon to numasidag ka ni Apo Jesus, anyaman dagiti pagdadaanam ti biyag mo, anyaman dagiti sitwasyon nga sangsangwam di panagbiag mo ti agdama. Numay ka ni Apo Jesus, han nakapapainan. Numay ka ni Apo Jesus, may kang katipudpud no kapya kental na tapusom.
umay kayo amin nga madadagdag sanan, ken maririribukan, tay kang kayo ti panaginan ako na ni Apo Jesus. Kakabsat, kaya't kung ibaga nga ni Jesus, ulitek prinsipi ti kapya. No, makarikrik na katiriribok, di tapusom, ken panulot mo tagdama. Come to Jesus. Umay ka ni Jesus, tay pay, na itipudpudno nga kapya. Nga saan na pulo sa may pay, ti dayti nga lubong. Saan nga ulbod ni Apo Jesus kakabsat? He is the truth. Kat pinanagnagan di kati apostol, nga awan ti kinaulbod nga rimwar kadagiti bibig ni Apo Jesus. Amin nga imbaga ni Apo Jesus, kakabsat kat pudno da amin, kat awan ti kinaulbod nga rimwar kadagiti bibig na, matidayaw ti Dios. May katlo, masarakan tayo, John chapter 14 verse 6, makita tayo dyan, Jesus is the life. I am the way, the truth, and the life. Una ni Apo ting Jesucristo. John chapter 1 verse 4, John chapter 1 verse 4, ti sao iso ti gubwayan ti biyag. Ket isu daytoy abiyag kunana toy ket silaw dagiti tattao. Jesus is the source of life. Numamati ka kingkwana iti daytoy agundamay kakabsat. Ikan nakatibiyag ang nanayon. Ket adda maddangka ti silaw. Iti daytoy nasipnget alubong. Mayat kayman ken maditay agnanad tayo ti kasla darkness are kadagiti modudi nga laldao. Nariribok apang panawen kakabsat. No hanteng agpamati ken ni Apo Jesus. Awan ti pagkamangan tayo. Kumamang ka ken Jesus, isuna ti mangited ti biyag. John chapter 11 verse 25 kuna ni Apo Jesus, I am the resurrection and the life, and he that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. Siyak ti panagungar kan ti biyag. Unana, siya sino man ang mamati kanyak, uray matayag biyag tupay. That is the promise. Kakabsat niya puti nga Jesucristo. Anumampay ti tao matay nga napisikalan, ngaming karinesos nga da panagungar, gapo, ta at daking kwana ti biyag agnanayon. Ket pinanagnakan mismo ni Apo Jesus nga da ti biyag, pinanagnakan mismo ni Apo Jesus nga da panagungar kakabsat. Hanteng agtalinaed nga ti tao matay ti rabaw ti daga, anumampay matay ti tao talaga physically. Numisagsagana ti Dios kakabsat. Dahil biyag ang nanayon, kadagiti suami nagpamati kan mga ited ti biyag na, mangisuko ti biyag na kanya puta ng Jesucristo. Matidayaw ti Dios. John chapter 10 verse 10, the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life, and that they might have it more abundantly. Didayo ti nga bersikulo ng mga niya puta ng Jesucristo, the main goal of Satan is to steal, to destroy, and to kill. Kaya't nangadadaulan dagiti suami na relasyon. Kaya't natakawan dagiti, oras tayo. Kas ti ugali ni Satanas. Nga tiyempo ti panaggigimong kuma. Aldaw ti panaggigimong. Alaan ni Satanas dali nga tiyempo. Takawan na tapno hangka makigimong, hangka makisimba. Hangka nga pan makimisa. Anya pa iti trabaho na umay agpapatay. Mangriribok. Nung ni Jesus kuna na imayak, tapno maddan dati biyag nga na wadwadunay manidayaw ti Apo. Apa nga imbaga na, gaputad daking kwana ti biyag. 1 John chapter 5 verse 11 and 12, dahi ti nga ro ti pamanagnag. Anya ti pamanagnag dito nga ibagbaga na. Ini ka na tayo ti Dios ti biyag ngagnanayon. Kat masarakan dito nga biyag iti anak na. Ti tao pagtaangan ti anak, agtagmut king kwana ti biyag. Ti saan na pagtaangan ti anak, ti Dios, saan mo't ngagtaang king kwana ti biyag. Sa madaling sabi kakabsat, nuhaan ngagtaang, nuhantang inawat ni Apo Jesus, natagiti pa nagbiag tayo, han mo nagtaang da biyag ngagnanayon kada tayo. There's a life after death. Kakabsat. Laglagipan tayo, ada ti elemento, ti uneg tayo, ngagbiag itagnanayon. Mabaling nga impyerno uno langit, ti pagbiagan lang may sangal daw. Dahi ti kararwang adda ti dahi ti uneg, dahi ti nga bagi.
that is the soul and spirit. Gaday ta nga kararwa ko man nakapag-decide nga kunana, I receive you, Lord Jesus Christ, as my personal Savior. Awatam niya po ay susitan, sakbay nga maladaw ti amin. Baka hamunton nga mangag dahito nga mensahe ti biyag, nga may pakpakam mo nga na Isus, isulang ti mangisalakan, isulang ti may nga mediator between man and God. Niya po ay Isus, isu ti dalan, ti pudno kan ti biyag. Awan ti makapanjilangit, awan ti makapantiama, no na magnaking kuana, no nagapuking kuana. Awata mo ni sunay ta, sakbay nga maladaw ti amin, at daking kuana ti biyag. Kas iti baga, iti 1 John chapter 5 verse 11 and 12. Masarakan ti anak ti Diyos, iti biyag ngagnanayon. Haan nga napaddadag iti suaming nga da, no nga gagapuking kuana. At daking kuana ti biyag kakapsat. Kat dumawat kaking kuana ti biyag ngagnanayon. Kat numampay, agpukaw tayo ti tirabaw ti daga, umay tinapisikalan ng ipapatay. Ngunay siguradom, ti panagpamatim king kuana, iristro na tinagan mo di libro ti biyag. May santong aldaw, kuradan niya po ay sus ti libro ti biyag, awagan na tinagan mo, may santong aldaw. Madaydayaw ti Diyos, kakabsat nga gayam, agyaman ak ti panawon kung gundaway ngayon kayo panagdengeg iti dayto nga programa, mensahe ti panakaisalakan, ti Diyos nagtultuloy ang mga parabor ng mga bendisyon kata kayo. Kararag tayo kakapsat, naindaklan nga na parabor nga Diyos kahit mitagyaman iti dayto nga malam, itimpay mo manan kada kami, nagundaway tapno dumngeg kadagiti sasaom. Tunggal kakapsat nga dumngeg kadagiti nga saom pabilgem ti pamatida, agasam dagiti suami na sagsagubanit ti bagida, dagiti dati kanser na, dati bukol, apo ti anyaman na parte ti bagida, dagiti da apo iti high blood da, dati adanda apo ti sakit apo, anyaman na klase ti sakit, nga di mapo ka dagiti na piskala na kasasad ti bagida apo. We rebuke them in the mighty name of Jesus of Nazareth, in the blood of Jesus. Sika nga sakit, pumanaw ka, kat paimbagam dagito yapo. Yaman kami tinamnama, kung parabor nga impay mo kada kami ti dayti nga malam. Thank you God in heaven, bilisyo na mo raypay, dagiti master control nga nagserbi, iti dayti nga programa po, mensahe ti panakaisalakan, in Jesus name, Amen. Agyaman ting kayo panagdengeg iti dayti nga malam, siyak ti anak ken kabsat yo ti Apo, Pastor Benil Dakayanan, pumakadan kada kayo. God bless you all. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory.